ulungiswa ngumlomo unohlale phansi sibambe meetings fane ngimbono ukusebenzisa umqondo fana nophatha umkondo abeqala bethi badla kuwe ule ngokucholo ubonwe ngumlomo ulungiswa ngumlomo unohlale phansi sibambe meetings fane ngimbono ukusebenzisa umqondo fana nophatha umkondo abeqala bethi badla kuwe ule ngokucholo lekelela Ulumani thetha ngami ulumani ngami Dalo Funky Killer, Dala Tutsi.